Tere, mitte enam nii vara hommikust. Ma räägin siis sellest retkest, mis on nüüd siin ekraanil natukene näha. Alguse sai see, ütleme, laias vastus enamus osalejatele täpselt aasta tagasi eelmisel kokkutulekul ja ütleme, pooled osalejad siis tekkisid ka umbes sellel kokkutulekul. Ja siis nii-öelda Matkaliidu kingitus Eesti Vabariigile. Noh, nagu ta siin suure sõnaliselt on välja igatud. Minule oli ta natuke selline nostalgiavärk, kuna ma olin seal varem käinud aastal 1990. Ja noh, oli huvi, jah, nagu taas avastada neid paiku. Ja kestis kuu aega ja ei käinud ainult Estonia peal. Kõigepealt meil umbes nädal kuulus aklimatiseerumiseks Lenini mäetipu põhjanõlvadel. Siis olime Estonia piirkonnas. Kokku läks 10 päeva, sellest siis 8 päeva matka. Ja pärast siis osa üritasid ka veel Lenini peale tõusu. Nii. No, nüüd oleks tama siin. Et kui ta kasetab, kas saab. Ja mis seal veel öelda? Esmatõus sellele tipule tehti 1960 ja miks oli see kingituseks, oli hea tipp, et ta on, esiteks on ta Estonia, teiseks ta on eestlaste poolt esmatõus sinna tehtud ja koos lätlastega. Ja mis seal veel huvitavad? Ja ta oli esimene tõus eestlastel üldse üle 6000. Ka see oli nagu selline oluline märk nende asjade puhul. Ja siit pildidelt on siis näha, me jõudsime jah, juba sinna kohale. Ilmselt siin kandis on ka päris paljud käinud Lenini peal või üritanud vähemalt Leninile tõusu. Siis oli Lenini baaslaager ja noh, siit nüüd läheb küll väga kiiresti. Et me olime Aksai Traveli poolt või Aksai Traveli kliendid ja mina esimest korda elus elasin sellistes mugavustes, 3 korda päevas anti süüa. Meil oli kaasas siis geeni uurijate poolt antud pulssoksimeeter ja vastutasuks me pidime siis ka oma näidud kõik kirja panema, mida me siis seal igal hommikul, igal õhtul mõõtsime ja kirjutasime muid sümptomeid, kellel kõht lahti, kellel noh, südapaha muul viisil, palavikud, värgid, panime kõik kirja. Gruppipilt, me olime koos laagri ülemaga, olime siin kõik peal. Enne seda just saime Eesti lipu üles, Lenini tipp paistab seal keskel, selle musta säbru kese all, on siis kogu aeg baaslaagrist ilusti näha. Ja nüüd piirkonnas, aga mul vist ei ole mingit näitamise võimalust, aga Lenini tipp on nüüd see põhjaosas, see Karakuli järves, see suur sinine, üleval pool, natuke vasakul ja ka Estonia tipp on seal samas lähedal, vaid 9 kilomeetrit siis Lenini tipus kõrval ja võrdluseks on ka näha, kus asuvad Tartu Ülikooli ja Paroti tipud. Need ongi tegelikult nende koduleheküljelt, kui nad siin mõned aastat tagasi käisid, noh, nii-öelda pätsatud pilt. Ja ka kommunismi tipp on siis seal Tartu Ülikooli omast natukene põhjapool või ütleme loode pool. Et siit on nüüd enam hästi näha kogu see Pamiiri paigutus. Ja Lenini tipu ja kommunismi mäe tipu vahekaugus on umbes 80 kilomeetrit. See sama hiir oli ka. Nii. Nii ja nüüd ma saan... Noh, aga ma nüüd ise väga hästi ei näe, aga... No ühesõnaga, Lenini tipp on siin. Tartu Ülikool, Parrot, kommunism. Nii et ka Estonia tipp asub siin kõrval, siis Kirgiisi, Kõrgõstani ja Tadžikistani piiri peal. Noh, võib edasi lasta. Saab vahetada nüüd või? Okei. Jah, no võt, siin on nüüd see piirkond natuke lähemalt, natuke aksonomeetrias üleval, kus see piir nüüd on, siis on Lenini baaslaager põhjapool siin
3600 peal Lenini tipp, siis 9 kilomeetrit linnulennult eemal on Estonia tipp ja Läti tipp 3 kilomeetrit veel ida pool. Ja meie siis aklimatiseerumistegevus toimus siin kõik põhjanõlvadel, siis siin selles piirkonnas, siis sõitsime ringi mööda Pamiri trakti, Pamiri siit ida poolt, see tee vist on natuke näha ka siin, ja siis tulime nii-öelda uuesti lääne poole tagasi ja lootsime, et meie alguspunkt Estoniale minekuks, umbes, et läheks siit. Ja siis piki oktoobri liustik üles Estonia peale oli selline plaan ja pärast siis ka põhja poolt uuesti Lenini peale. Kui ma vaatan parema klikiga, läks edasi. Vasakpoolne, jah. Nii, ei edasi ta küll ei lähe. Okei. Nii, ja aklimatiseerumistõusud, kes seal on käinud, tõusime esimene tõus 3.6 pealt 3.9 peale, katsetasime oma drooni, mis oli meil nii-öelda rajaluureks mõeldud. Toiduvarustus Estonia jaoks, ma nüüd kaalult ei mäleta, aga suurusjärk 120 kilo äkki oli meil kaasas. Baaslaagrite vaheline maraton, kolm meie osalejad siis osalesid, see oli kohe teisel päeval, ei kolmandal päeval peale saabumist, jooks 3600-alt 4400 peale tagasi kokku 28 kilomeetrit. Neli meie oma registreerusid, üks jäi kõhu etta, startis kolm ja lõpetas ka kolm. Nii et selline huvitav jooks ja paar nädalt hiljem toimus Lenini tippujooks. Ja seal oli kaks lõpetajat. Ülejäänd võeti maha lihtsalt, et jäid liiga hilja peale ja ilm oli kehva. Aga siin on siis teine aklimatiseerumistõus kõrguseni 4200, see on siis Petrov või mis tipp seal on? Petrovski, jah, et ühesõnaga selle nõlvadele käisime järvedes suplemas. Eiki näost on näha, et kui mõnus seal oli ja et ei olnud soe. 3600 peal ikkagi, et päris karge oli. Aga nüüd järgmise pildi peal on näha lätlaste ekspeditsiooni juht, et 60. aastal tegid ekspeditsiooni koos Eesti ja Läti. Loosiga tõmmati tipud, Läti sai 7 meetrit kõrgema. Ja nüüd olid jälle siis, meil oli plaanis, et mitte päris ühise ekspeditsioon, aga enam-vähem samal ajal ja lätlaste plaan oli jõuda tippu 6 päeva enne meid, siis Läti tippu. Ja nemad läksid põhja poolt, mitte sealt, kus see klassikaline tõus toimus lõunast, vaid läksid põhja poolt. Ärgitasid ka meid, et mis te jamate, et lõuna poolt nii tüütu ja pikk ja teiest uurimata piirkond ja üldse ei pääse ligi ja tulge ka põhja poolt. Aga siin me olime siis koos. Kolmas aklimatiseerumistõus siis läks juba ülemse Lenini baaslaagrisse. Rada on seal kitsukene ja enamus turiste, kes seal on, ja ma arvan, et aastas käib seal umbes, mitte turiste, aga siis mägironijaid, umbes 1000 enamuse träni siis tassitakse selliste kottidega. Ülemise baaslaagri, ehk esimese laagri ülem, ilmselt väga mõnele või mitmele siin tuntud mees, pidas oma Vladimir Suviga, on ta nimi, pidas oma 65. sünnipäeva. Samal õhtul me saabusime sinna, me jõudsime talle kinkida, seal keskel on siis juba vana Tallinn, selle nad jõudsid enne, tähendab õige sünnipäeva oli päev hiljem, et see joodi juba samal õhtul ära kohe, nii et ja seal oli näha kogu see tema aparatuur, mida ta siis opereerib, mida ta kamandab, nii et meil, ma ei teanud sellest süsteemist üldse midagi, et kuidas see laagri värk käib ja seal pärast me olime siis päevade kaupa, me saime ja pidime olema kella pealt palvel, et kui ta meile helistas. Me pidime suutma talle sellist adekvaaset indot vastu anda. Jälle ülemis baaslaagris lüüakse laua taha ja söödetakse nii, et mina jätsin enamasti pool järgi. Mul oli läinud see värk sisse. Aga laagri ise oli selline, tuli umbes 20 sendi lund maha seal, nii et võrreldes sellise alumise laagriga oli pilt hoopis teine. Lenin on seal taustal. Ja see oli... Me läksime augustil, me sõitsime 7. august välja, kui saad, pane korra eelmine pilt tagasi. Ja järgmised aklimati tõusud me tegime, keskel on selline väike valge muna, tõusime selle väikse valge muna peale, see on see nõnda nimetatud Tamashni tipp 4700 ja sellest nüüd üles paremal see valge lumine selle harja otsa peal seal on juhin.
et sinna me tõusime siis veel päev hiljem. Need olid meie need aklimati tõusu 5100 on siis juhin marsruudid. Aga see oli umbes 12-13 august. Ütleme augusti keskpaik enam-vähem. Noh, jah, siin sellised tegevus. See on nüüd Tomašin tipus. Ja noh, selja taga peaks olema Estonia tipp, mis küll ei paista, ta jääb nende kaljunukkide varju meil. Ja see on siis tõus juhinile viimased meetrid. Ja võt nüüd Marguse sõrm. Marguse sõrme kohal on Estonia tipp. Noh, näiliselt on ta selline lai lumine hari ja eks ta tegelikult selline ongi. Leenin tipp jääb nüüd Marguse selja taha ja Läti tipp jääb nüüd veidi vasakule nende vasakpoolsete nukkide varju. Nii et noh, enam vähem selline hea vaatepunkt. No, rada oli jah, pidevalt neid ratsemeid täis, mõnel mehel oli igav, siis ta sõitis selge ees seal ja kuigi rada on selline, et noh, nagu see paringu nõlv, nii et kui sa pärated jobuse kallale endad, paned ikkagi 50 või 100 meetrit sinna alla jõkke. Nii et, aga noh, uljad poisid. Ja siit on näha siis ka meie need aklimatiseerumismarsruudid, välja arvatud see kõige alumine kollane jõnks, mis oli siis juba Leninile tõusu ajal tehtud. Miilitsa masin, noh, siin küll miliitsiat ei ole kirjas, aga sel suvel oli siis neli surmajuhtumit seal ja iga kord siis ilmusid või tulid need miilitsad või kes nad seal on, tulid siis seda asja uurima. Noh, algul siis vahetati paperid ja uuriti seal ja pärast oli kõva jooma. Nii et ma arvan, nad sõitsid selle, no mitu viina või tinge alla panna, sõitsid selle masinaga sealt minema ka. Aga siis katsetame oma varustust. Esimest korda enamus siis saame Hillebergi telgid, mis me saime nii-öelda rendiks kaasa. Tuletasime meelde igasuguseid filmi värke, et kuidas siis hiljem liustiku peal liikuda. Ja siis Pamiiri sõiduks anti meile sellised bussid, kuigi ma rääksin, et noh, ta on teideta maastik ja kõik selline. Anti sellised bussid, nii kui me Pamiiri saime ja keerasime Markansu kõrbe, mis tuli ületada seal 11 kilometrit. Me saime umbes, ma ei tea, pooldeist kilti saime sõita, noh, siis oli muidugi selline seis ja sinna paik see asi jäi. No ütleme, ja välja saime tänu sellele, kui nüüd järgmist pilti vaadata, et noh, niimoodi saime nad sealt välja, et ühesõnaga meie plaan sõita sealt sisemaale umbes 30 kilti, isegi 35 kilti, noh, lõppes selle pooledist kilomeetriga. Ja jäänud muud üle, sõitsime sinna allapoole järve äärde Karakoli asulasse, sest lätlased olid soovitanud, neil olid seal tuttavaid, et nende poolt on noh, võimalik ka mingi transport sinna saada. Aga noh, seal kohe küla vahel Karakolis, kus elab, ta on täiesti kõrbeline selline 4000 meetri kõrgusel, 800 elaniku ja siis küla peale kohe ilmselt kaks tüüpi välja ja pakkusid neid võt selliseid busse. Meil kulus 3 tundi enne, kui ma sõitme saime, lihtsalt sellepärast, et neil ei ole kütust. Ja kütust või siis käis ja korjas võt selliste isegi pooleteist liitriste pudelite kaupa, korjas küla pealt kütus kokku, helistas seal sõpradele, tuttavatele ja võt niimoodi nad seal elavad. No Karakoli järv, suhteliselt elutu, noh muidugi bussil lagunes või kohe kumm ära, võib siis tee peale see kummivahetus ja saime juba 11 kilti läbi Markansu kõrve sõitud Karatsilga jõe äärde ja siin mul tekis see déjà vu tunne, 28 aastat tagasi jäime me siia toppama ja hakkasime siit jalgsi astuma. Ja mul oli selline tunne, et noh, need juhid läksid sinna alla vaatama, et kas on võimalik üldse edasi minna. Ma ütlesin, et võt, siit me nüüd astuma hakkame jälle uuesti. Võt, toogord oligi, see on nüüd pilt siis 28 aastat tagasi, kus me olime samas kohas, Karatsilga kõrgel kaldal. Ja siia me toogord võtsime oma dollarid hästi rasked kotid, meil olid 48 kilo dollar kotid ja hakkasime jalgsi minema. Alla see edasi. Et noh, see on siis tollane seltskond ja me sõitsime tollal sellise masinaga, mis oli suurem võimsam. Nüüd me sõitsime sellistega, kahega. Aga meil oli õnne sõita veel 6 kilomeetrit. Noh, loodetud ütleme 30 asemel. Ja jäime jällegi. Noh, sellise kohta oli pime. Noh, me võtsime, et võib-olla saime jälle tünga, et tegelikult saaks edasi sõita, aga noh, pimeda seda me ei teanud. Ja kolisime maha ja telgid üles ja järgmine päev hakkasime siis astuma. Nii et meil oli lootus saada siia punkti. Ja tegelikult me jõudsime umbes siia punkti. Nii et siit ei puudu nüüd veel 20 kilomeetrit sellest distantsist. Ja noh, kotid olid meestel kuni 35, noh, 30 kuni 35, naistel
tegime kergemaks natukene, päris nii palju neil ei olnud, aga noh, Eiki on seal ees näha, et ja siis astumegi sellist pikki orgu, kus on noh, auto võiks vabalt 50-60 kilti tunnis sõita. Ja niimoodi me astusime ja noh, muidugi palav päike, no kõrgel ka, 4 kilomeetri peal, noh, noh, niimoodi me siis päev otsa niimoodi lähedki ja lähed. Noh, mehi oli nagu loogu, puhkepausid olid pärast sama pikad kui käiguajad, nii et ega väga ei taht liikuda. Nii, aga siit nüüd siis paistab see oktoobri liustik, see, mis meid ootab ja mida pidi, me tahame Estoniale minna. Estoniale jääb nüüd natukene selle kõrge, see on nüüd oktoobri tipp, see lumine, ja sellest natukene paremale, nii et hetkel ta ei ole näha. Oktoobri tipp ise on 6800. Ja järgmisel hommikul madale veega läbime Koksai jõge, see on siis jõgi, mis tuleb oktoobri liustikust välja. Ja oli isegi üllatavalt veel rohke. Et, no, ilmad olid olnud ilusad, ja, aga noh, saapad ja riided päris palju saime märjaks. Ja jõudsime 1960. aasta baaslaagri asukohta. Ja 74. aastal oli ka seal baaslaager, kui siis eestlased üritasid Piki Leenini edela ribi tõusu tippu ja kolm meest hukkusid sellel tõusul. Ja neile on siis selles baaslaagri kohas pandud mälestusmärk. Ja noh, õnnetuseks oli ta nüüd katki läinud, ilmselt seal ilmastiku ja lume surve all. Ja noh, me panime ta ikkagi enam-vähem kokku, tõsime ka mõned sarved ja kolbad sinna juurde. Ja see on siis, noh, seal on ka teisi, noh, mälest märke seal grusiinidele, mis on need suuremad. See on nüüd pilt 90. aastast, kui ta oli ilus terve veel. Ja see on nüüd pilt 1960. aastast, kui oli Eesti esimene ekspeditsioon siin. Ja siis oligi baaslaager ja masinatega sõitsid nad siiani välja. No Eikil, kellel on nüüd hetkel juba vanus turjal 70 aastat, no osutus see väga raskeks, me aitasime tal küll kotti tassida, aga no olime sunnitud Eiki maha jätma, no Eiki pärast kuluaarides võib oma muljeid ja kõik ilmselt rääkida siin. Ja siis veendusime, et liustik oli kuidagi hoopis teissuguseks muutunud, kui oli 28 aastat tagasi. Moreenide peal leidsime ilusa järvekese ja mõtlesimegi, et Eiki võiks sinna jääda. Et ta lihtsalt see meie, üks mees jõudis meil ka suplemas käia seal. Ja me jätsime oma need nii-öelda trekkingusaapad maha ja panime kõik siis päris tõsised matkasaapad jalga. Ja Eiki paremal jäi meid siis siia ootama, saapaid kuivatama ja eks Eiki ise räägib, mis ta seal kõike teha jõudis. Nii et ülejäänud me panime siis Piki jõekallast edasi, aga no väga ohtlik, väga võimas oli see jõgi ja kui nüüd järgmist pilti vaadata, siis 28 aastat tagasi oli siin kõik veel liustik. Nüüd ta on ots on sulanud ja võimsalt sogased jõeharud. Nii et hakkasime otsima, kus me siit üldse edasi ja läbi saame. Ja jõudsimegi Aru jõe juurde, mis oli kanjonis ja sulges meil üldse edasi pääsu. Ja jällegi proovisime drooni, drooniga käisime luurel ja oligi selge, et tegelikult me ei saagi seal kanjonist läbi. Ja olime sunnitud küll korgu minema, küll liustiku alla ja väga mornide nägudega. Järgmine hommik siis sealt üle liustiku keele saime siis teisele kaldale ja pidime siis uuesti pöörduma tagasi siis selle pealiustiku poole ja noh, see kanjon on siin paremal ja see on nüüd 90. aasta pilt samast kohast, kus noh, liustik läks kõik edasi, aga tollal oli ta muidugi totaalne hakkliha mass, nüüd ta oli natuke liustiku moodi, see on ka nüüd 90. aasta pilt, kus siis tollal me saime liustiku servapraosseme läbi, noh, mehed on seal keskel näha. Nüüd midagi taolist enam ei olnud, õnneks. Et noh, see on see külgliustik, milleks me üle läksime, lääne oktoobri liustik ja siin me jõuame tagasi siis oktoobri liustikule, mis on õnneks noh, normaalselt käidav. Noh, ta on selline moreenid all, nii et kui me juba seda pilti nägime, et selline moreen vall, sellised ilusad liustikuribad, et klassikaline liustik, et tunduvalt parem kui oli aastal 90. Ja 90-ndal oli pilt selline, umbes sama koha pealt. Et ta oli täielik hakkliha mass, kus siis vesi kogunes nendesse lõhede vahedesse ja
me olime püsti edas, et siit läbi saada. Ma mäletan, et tollal me läksime Estonia tipuni 7 päeva. Tõivo istub siin, Tõivo oli meil gruppijuht, me olime 6 meest ja 20 kilti me läbisime 7 päeva tookord. Kaks kilti päevas? No jah, kehvemad päevad olid 2 kilti. No selline oli, et siin päev seisis selles, et kaks kilti tähendas meil nihe, no see on ka tolleaegne pilt, oli 2 kilomeetrit ja samas me jooksime umbes 10 kilti, et otsida sealt lõhede vahelt üldse läbipääsu. Aga noh, nüüd oli selline palju meeldivam ja siis vaheldumisi Moreenil nägime, et see üks Moreen lõppes ära, siis läksime jälle, turnisime üle liustiku vahe pealt, läksime jälle siis selline parema Moreeni riva peale. Ja miks me ei tea, kuhu minna? See on piirkond, kus mitte keegi ei käi. Tähendab, lätlased, kes on käinud nüüd ka Läti tipul mitu korda, nemad ei ole kunagi nüüd enam siit poolt tulnud. Ja ka mingid kirjeldusi, et keegi nüüd pikki oktoobri liustiku liiguks praktiliselt ei ole. Leidsime ühe kirjelduse, kus ületati risti. Ja seal kirjeldus oli ka öeldud, et üle mõistud, et nad 3 kilti läbisid vist 3,5 tundi. Ütlesid, et üle mõistuse segane liustik või kuidagi, no see oli 2013 üks kirjeldus. Ja siin me noh, jälle sattusime tupikusse ja siis otsisime, kus me läbi pääseme. Siin oli võimas selline oja, nagu Bobi rada umbes 2 meetri laiune. Otsisime kohta siis, kus sellest üle saab. Ja noh, siit leidsime üle koha, kus saab ilusti üle hüpata. Ja noh, panime üks köie ja sealt siis ikka pool või üks tund aega kulus meil kogu pundiga sealt ülesaamiseks. Noh, selline, et... Aga noh, ega me jälle edasi ei tea, mis seal edasi tuleb. Nii et me siis käisime ja katsetasime ja otsisime. Aga leidsime, noh, täiesti läbitavad liustiku osad. Ainult siis üles alla turnimist oli päris palju. Aga mingit, mida kullu ei olnud. Noh, lõhed olid nähtavad kõik. Ja õhtul otsisime ööbimiskohta, saime sellise vesise platsi, sinna siis tasandasime telgid. Nii et toopäev oli ka meil 13 kilti liikumist ja nihe oli kuskil 4,2 kilti, et oli päris palju seiklemist. Aga järgmine päev, nagu see kuu kerkib seal, see on nüüd Estonia tipp. Nägime esimest korda Estonia tippu, et väga mõnus. Siht on juba silme ees ja kõrval paistab Läti tipp. Teine muhk seal. Ja no, natukene üleval poolt on siis 60. aasta pilt, kus olid ka, nad said ilusti mööda seda liustiku moreeni liikuda. Ja väga meeldiv minek. Meil aeg oli suhteliselt vähe planeeritud ja tänu sellele, et liustik oli üleosas ikkagi suhteliselt hästi läbitav, meil õnnestus no, päris kiiresti liikuda. Noh, siin veel üks kaaslane vesis ära ja aidati jälle kotti tassida. Ja see on nüüd 90. aasta pilt, eelmine on nüüd praegune pilt. Eelmine kord me tulime sealt liustiku teisest servast. Noh, ja nüüd me läksime siis sealt poolt servast. Et siin oli see liustiku pilt enam-vähem ühesugune. Aga siis 90. aastal, jah, me tulime serva praost, kus pidevalt sadas kive pähe. Noh, päris hull oli. Noh, tollal, noh, siin on ka, noh, mastabiks üks inimene keskel näha. Et selline kaos oli tollal, miks me läbisime 2 kilti päevas tookord. Ja noh, aga siin nüüd on selle aasta piltel läheneme jõudsealt. Välja arvatud siis sellised ohtlikud loomad. Me vaatasime, et ta on nagu kivistund lind ja noh, nagu hangun täitsa, see oli 5 kilomeetri kõrgusel. Aga järgmine mats ta ründas mind. Et ikkagi oli elujõus. Ja noh, jälle külgliustik, kus me siis kus me jäime natuke jälle jänni, pidime jälle luureid tegema, et kus siis sellest jääkaosest leida siis läbipääs. Et sellised lõhed seal passivad, noh, siin on ilus selline kaev, liustiku seest paiskub kaev välja või see jõgi. Tanel on seal maastapiks kõrval, no hulka ägedam kui meie see, kus see on see Tuhala nõiakaev. Ja. Ainuke viga, et ei saanud sellest kohast läbi, et siis natuke turnimist. Ja. Et, no siin oli see jäda, et ülevalt hakkas selle kive pudisema, nii et
kõigil olid kiivrid peale minu vist, aga keegi vist, mõni vist pani pähe, keegi ei tahtnud väga kiivreid kanda. Ja noh, siin ikkagi turnimist sellist liustikulõhede vahel seal ja kohal. Aga edasi oli jälle meeldivam ja lihtsam. Ja see on nüüd 60. aasta laager kõrgusel 5100. Siit me läksime mööda. Et, ja meie pilt oli siis selline, umbes samal kõrgusel või ütleme 100 meetrit kõrgemal. Jälle ilus selline vaba minek. Ja siin tekis juba tunne, et me ikka jõuame kohale. Et me ei jää aja hätta. Ja kui ma vaatan nüüd seda pilti, siis oli tollal oli ikkagi täiesti ilus sile ühtlane lumega kaetud liustik. Siis noh, meil ta nii ilus sile ei olnud. Meil olid nagu sellised asjad seal. Aga no õnneks mitte väga hullud. Noh, neis sai ilma köid panemata mööda laveerida. Et ja laagri panime sinna, kus juba suurem punt koguneb, aga kui plaan oli 5600 peale minna, siis tegelikult me jõudsime 5300 peale. Et see oli natukene probleem. Meil oli järgmine päev 900 meetrit tõusu tipupäeval. Ja noh, kohe ikkagi aksid jälle lõhed ja leidsime, et mis siin ikka saatusega mängida, panime seongusse. Ja ilm oli õnneks hea, vähemalt hommikul. Ja edenisime jõudsalt, aga noh, aklimaat oli muidugi kehva, nii et ja 2,5 tundi kulus, kui me saime sillesse kohta, kus me siis aastal 90 laagris olime, ehk siis kõrgusel 5600, Estonia tip on see sama, seal meie taga. Noh, see on nüüd sama koha peal tehtud pilt. Ja erinevus oli selles, et tollal oli 90 oli lund rohkem, noh, meie aeg oli vähem ja see on nüüd enam-vähem nüüd natukene teise nurga alt samal kõrgusel tehtud pilt aastal 60. Nii et see sama muhk on seal Estonia, nii et selline paljudel eestlastele nüüd juba tuttav koht. Ja siit mõtled, tundus, et noh, mis see 600 meetrit tõusu, lähme ludinal. Polt midagi, mina läksin 4,5 tundi ja ikka olin päris krogi, kui ülesse sain. Ja siin me siis iga üks, nii kuidas jaksab, niimoodi läheb. Õnnetuseks ma olin nii loll, ma mõtlesin, et lume sees on ilma kassideta noh, lihtsam käia, et sügav lumi. Ja kolm inimest jätsid kassid alla, noh, sinna 5-6 peale. Noh, selgus, et ikkagi nõrma kalle läks nii suureks, et Aavo otsustas tõleb alla kassidele järgi ja läkski. Ja tuli tegelikult ikkagi pärast sealt uuesti üles koos kassidega ja võt siin me nüüd saime tippu. Ja see on nagu, ma ei tea, 3-4-5 jalgpalliväljakud jumalast tasane. Ja järgmise pildi peal oligi Priit läks nüüd seda esmatõusjate mälestustaflit või seda noh, tiputaflit otsima, aga noh, suht lootusetu seal leida. Ta on ikka niivõrd sadu meetrid igas suunas. Noh, eks pärast kulaarides siin mitmed osalejad on meil kohal, võivad kirjeldada, mis tunne seal tipus oli. Kümnekesi jõudsime tippu ja neist 6 tegid kõrgusrekordi selle tõusuga. Noh, siin me oleme, siin me poseerime siis noh, nende samade sponsorite logoga. Ja noh, meil oli üks selline ull tüüp, oli pundis nagu Argo. Tema tuli, ta oli sarviline, tuli ronist sarvilisena üles kogu aeg, aga alla. Nüüd ta küsis mu käest, et noh, kuhu on vaja minna, et alla saada. Ma näitsin talle suuna kätte, et hakka panema. Ja noh, siin ta nüüd läheb. Ja ausalt öeldes kõhe tunne oli, et ma ikka lootsin, et me teda pärast näeme ka. Sest ta läks hoopis teise suunda, mitte sinna, kus me üles tulime. No Aavo, kes siis läks alla ja pärast tuli 3 tunniga üles, see, mida me tulime 4,5 tundi ja tegi topelt tööd. No tema oli üks see, kes maratoni jooksis ja ta oli see mees, kes elus esimest korda tegi täispika triatloni 4. augustil, ehk siis 2 nädalat enne seda tõusu umbes. Nii et põhma ja sisu oli vennal küll. Esmakordselt sinimust valge aastal 90 Estonia tipus. Siis me olime 6 üks meeste pilti ja noh, täpselt samasugune nägi see plats välja aastal 60. Nägi, noh, võrrelda siis riietust. Tollal oli tipus 14 inimest esmatõusul. Ja nüüd selle ettevalmise käigus ma uurisin välja, noh, see on ka nüüd, tollal oli Eesti NSV lipuga käis see asi. Et meil see korda oli nüüd 5. tõus Estoniale, nii et kokku on enne seda oli 4 korda käidud. Aga ja 90. aastal oli 4. tõus
käidi veel aastal 65 ja käidi aastal 74. Ja siit on nüüd tipult alla vaade liustikule, kus on need moreeni ribad ja kõik on ilusti näha. Kui nüüd järgmise pildi paned, võt, see on nüüd aastal 90 ja võt, see moreeni ribad ja kõik on palju kaotilisemad ja see noh, liustik on tegelikult hakklihastunud, nii öelda, noh, purunenud täielikult. No. Okei. Okay. Ja, ja no, lase natuke sivem. Ja. Siin oli nüüd Argo laskumisjäljed, siis me olime selge, oh, vähemalt on 5-6 peale on eluselt jõudnud. Aga no, me ise olime natuke näda siin lõhede vahel lukerdades, Margus ees liikudes kukkus 2 korda lõhesse, aga no, me olime seongus, 2 seonguna. Aga noh, siin on Argo, no võt, tema need päästi inglid on suuskade peal ilusti, noh, tütar ja poeg. Järgmine päev ka väga ilus ilm, kuivatsime asju. Ja noh, siin on nüüd tipumehed siis, Argo ikka nagu on sarviline seal keskel, Priit ja Teet tegid mõlemad kõrgusrekordi, Inna ja Tanel tegid ka vist mõlemad kõrgusrekordi, Ain ja Margit, Ain vist tegi kõrgusrekordi neist, ja mina ja Margus, no me ei teinud kõrgusrekordi kahjuks, hea meelega oleks teinud, aga ja noh, alla siis juba tuttavalt Teet pidi, võib isegi natuke kiiremini lasta, ja et noh, samad kohad juba tuttavad, et noh, väga lihtne, kui sul on ikkagi rada juba teada, siis juba tead juba, kuhu kõik panna ja kõik läheb kiirelt. Ja noh, see laagripaik oli nüüd uus, kuna me lõikasime sõrme sealt teiselt poolt liustiku minnes ja pidime küll korgu minema, siis alla tulime otse ja oli õige valik. Et oli täiesti probleemi vaba, noh, muidugi mägi jõed või ojad, mehed hakkasid silda ehitama, aga noh, tulemas oli ikka see, et naised võeti selga ja tuldi otse läbi, et Ain kasetas siis seda satelliittelefoni, mis õnnetuseks enam ei töötanud, kuigi meil oli vist 3 telekanali ja värkidega kokku lepitud või raadiokanaliga, et me anname infot, noh, 0 infot saime anda. Ja siin tuli siis Eikile järgi, nii et kuna Eiki oli nüüd teise pool jõge ja see oli ka päris närvesööv asi, et mina pakkusin, et poisid, kes kõige tugevamad, lähevad hommikul, et vee siis on madalam, aga ei, ka kibelisid 2 meest, Aavo ja Priit, panid järgi, aga vee siis oli kõrge, neil kulus jõe arudes läbi minekuks 40 minti, ühte pidi. No, meie siis vahepeal panime laagri üles, sõime, noh, taktikal foodbacki ja muid taolisi, ja noh, 2,5 tundi hiljem tuli Eikiga terve nahaga tagasi ja Eiki siin räägib oma muljeid siis, kuidas ta 5 päeva üksinda seal üleval oli, noh, mehed väänavad oma saapaid välja siin või, ja hommikul hakkas jälle jõe ületusega ja jälle see tuttav, see 25 kilti nüri ja astumist, viimane pilk siis sinna ja jälle samasugune promenaad ja telisime masinad uuesti vastu, aga ikka nad kaugemale ei tulnud, et siia nad olid nülkasse kinni jäänud, siit me lükkasime nad uuesti välja ja viidi meid sinna külasse tagasi maksimaalke maksu, et me, kuna me olime ebaseaduslikult looduskaitsealal erinevalt, ja siin see Raimo rääkis, et tema ei maksnud üldse, noh, meil võeti passid ära ja nii edasi ja mis ähvardati kõik riigikülaskeelud, aga vaat, siin on nüüd näha, me saime masinaga siia maani, kuigi lootsime vaat, laager, kus varem oldi on siin, siia sõideti masinatega, noh, me lootsime, et saame umbes siia, oleks hea, aga noh, kõik see oli meil nüüd see lisavantsimine, kokku 120 kilti 8 päevaga, nii see on nüüd vasakul on Latvia tipp ja paremal Estonia, vaat see on nüüd see nõlv, kus siis lätlased soovitsid, et võt, lähme meiega koos siit üles. No üles minek tähendas siit. Siit sinna Arja peale ja sealt mööda Arja siis Latvia tippu, ühesõnaga eks siis 1300 meetrit ikkagi sellist 40 graadist jäist nõlva. Noh, ma hindasin, et noh, me oleme matkajad, me ei ole päris alpinistid. Võt, siin on nüüd Latvia tipp on see vasakpoolne muhk seal, ja Estonia on parempoolne, et sellest kalju nukist, mis sealt paista paljandub, et sealt vasakult siis lätlased siis plaanisid ülesminekud. Noh, see on siis 60. aasta tulemus. Eestlased said külma kahjustusi, nad tegid külm ööbimise, nad tõusid tippu, aga laskusid vales suunas ja jäid külm ööbimisele. Noh, see on pikem jutt. Seda on tegelikult ka alpinist.ee veebis või kuskil on see üleval, kes tahab võib lugeda. Ja noh, samad bussid olid meil siis selle karakoolis vastuos ja noh, sealt läks lase suhteliselt sivem, jah. Piir Hiinaga, Pamiiri traktist on nii palju järgi, ühesõnaga ei ole eriti midagi järgi, tohutu logu. Kui me saime laagriste tagasi, korjati juba laagreid maha, noh, võt, ja siis öeldi, et kui te nüüd leenil peale, et ärge neid oske, et me pärast anname teile need, kui leenil ära käite.
No jälle laua taga sai meile süüa ja siis kolm tükki meie pundis siis otsustas tagasi minna, noh, tervised natuke kannatsid ja noh, meid ootas Lenin, mille kohta see Vladimir Suviga ütles, et külmut ära, see on võimatu, on septembri algul minna tippu. Ja noh, see eluks vaatab ka, et mingid ogarad veel lähevad ja pärast selguski, et Aksai Traveli klientidest, noh, meie üritsime tippu 6 päeva peale eelmist tipus käiku. Okay. Ja noh, kes on nüüd Leninil käinud, siis peaks tulema suht tuttavad pildid, et tõus ülemest baaslaagris siis esimesse või teise laagrisse, teine laager on siis selle kalju ribi peal seal ja siit on juba siis Rastelnaja poole tõus ja noh, siis Rastelnaja või see 6100 laager, Rastelnaja tipp on see muna seal paremal, mina piirdusin sellega, tundsin, et füüsiliselt, noh, tunne ei olnud nii hea, et oleks tahtu rohkem punnitada, Tšerzinski tipp, Pamiri, kõik mäed seal taga ja Lenin on siis seal keskel ja noh, nii-öelda tipumehed ja tipunaised siis jäid noh, nagu õhtut ootama laagris. Meie kõige kehvem naisterahvas ühesõnaga on naeratab kõige meeldivamalt siin, nii et aga kogusid jõudu ja siis järgmine päev hommiku kella 9 paiku, Argo on nüüd tipus. Noh, on kohe näha, et ikkagi õige tipp ja kõik toimib. See on nüüd aastast 90 pilt, noh, võite võrrelda, milline tollal riietuse värk oli. Aga tollal pandi pea pihta. Tollal oli ta ära varastatud ja siis oligi jälle pahased. Noh, võt, siis tollane riietus on näha ja see on, võrdluseks on nüüd see riietus, millega siis 60 oldi Estonia tipul. No üks tipumees peale laskumist. Ja nii kui me alla saime, meie tagant korjati kohe kõik telgid maha, kuna me olime 6 päeva peale teisi, olime seal. Noh, öeldi, ei tahetud meid üldse vastu võtta, aga kuna varem oli lubatud. Vaat siin on nüüd näha, et kui lumeolud, vaat nüüd on kaljud hästi väljas ja 90-ndal olid need samad kaljud olid hästi lumised. Et hästi intensiivne sulamine toimub ja noh, objektiivselt muutuvad mäed ohtlikumaks järjest. No see oli ka 90. aasta pilt siin veel. Ja noh, selline tuntud rada jälle alla ja see on nüüd praegune pilt ja see on 90. aasta pilt. Et 90. oli lund oluliselt rohkem. Ja siis tollased tipumehed siis 90. aastal. Ja noh, siin Suviga paneb kirja ja kontrollib. Ta vaatas ilusti fotod üle mobiilist, et on tipus käidud. Ja siis ta kirjutas sinna kladesse ja võt meie tipumeeskond. Noh, viimane päev siis oja, kus me muidu saame kuiva jalaga läbi. Nüüd esimest korda selgus, et osad ikka ei saanud enam läbi. Veeseis oli suur ja noh, siin on näha siis see marsuut veel sinna Lenini poole. Ja noh, siin on nüüd neid marsuute tipule palju. Et esmatõus eestlaste poolt tehti sealt vasakult tipu. Ja noh, nüüd klassikale on see üle roheline, kus siis kõige rohkem käiakse praegu. Noh, antigi need Lenini särgid, aga ainult tipus käijatele. Need, kes lahjemad vennad, 3 tükki, kes tipus. Ja need on mõned pildid siis, mis jäid Kõrgõstanist meelde, kui sellised huvitavad reklaamid. Me võiks ka kasutada selliseid. Ja noh, siin meid võeti niimoodi ilusti Tallinna lennujaamas vastu, nende samade plakatite taustal. Nii et lätlastega juhtus jah niimoodi, et nad üritsid tippu 6 päeva enne meid ja tegelikult neil ei see tegemata. Kuigi see sama Oleg, keda me algul nägime, tema on seal varem 2 korda sealt seda marsuuti käinud. Ja ma teda nüüd ise ei ole suhelnud, aga põhjendus oli, et lumeolud olid seal ülemises otsas nii viletsad, et viimane 150 meetrit vertikaalis jäi neil ronimatta. Et nad olid üpris löödud. Meil oli plaan, et me kohtume siis Lenini nõlvadel pärast. Aga nad olid nii löödud, et nad olid kõige teiega sealt jalgalast, nii et me rohkem neid ei näinud. Nii et neil läks lörri kogu see käik see aasta. Nii et kas lumelauaga oli lihtsam alla tulla või võttis rohkem aega? Lumelauaga on seal tipust, tähendab Lenini tipust on alla tulnud Valde Kudris, kes kuskil istub siin. Oot, istub siin, jah. Tema, kes küsi, mina ei tea. Aga Argo tuli suuskadega. Ei, ma tean, seda ma küsin, kuidas Argo oli. Ei, Argo oli ise väga rahul. Kumb ennem ei jõudis alla? Ei, ka nad koos ei tulnud. Nad ei ole koos tulnud. Ei.
Aa, ei, suuskadega enne. Ei, seal ei olnud küsimuski. Tähendab, Argo oli ammu all ja ütleme, tähendab Estonia all ta ootas meid 2 tundi, 2,5 tundi, enne kui me jalgsi alla saime. Ja Lenini pealt alla tulles ta tipust ei tulnud. Ta tuli siis laagrist 6100, sõitis suuskadega alla kuni 4400-ni. Me nägime, kui ta, või ta hakkas meie koos tulema ja jäi meist taha seal midagi kohmitsema. Ja siis vaatame, enne kannud ei ole taga, ei ole ees, aga ta sõitis hoopis teisi nõlvu, teist rada mööda ja allpool muidugi nägime jälle jälgi ja nägime teda ennast ka, noh, kuskilt kilomeetri kauguselt. Nii et oi, ma ei tea, ta tuli meile juba sealt laagrist vastu ja joogid värgid kaasas, nii et, et ei, lootusetu suuskadega võistelda. Aga ülesmäge minnes, no tal on lihtsalt 5 kilo lisaks, eks? Ja saapad ta käis tegelikult suusasaabastega, no need oli küll väga õnnetusseisus. Kui meie matkasaapad olid enam vähem need Vibram tallaga ja kõik, siis tema suusataapad, noh, minu arust läks ta taldada vahetuse vist. Või need, jah, said ikka kannatada, jah.